Esimesed kevadpäiksekiired lausa kutsuvad hommikukohvi terrassil jooma, kuid ei saa, kas või tänasel laupäeva hommikul ei saa lihtsalt kohvitassiga terrassile minna, sellepärast et külm on. Praktiliselt kõigil inimestel vist on teada-tuntud need rõduklaasid, millega saab oma rõdu piirata ja natukene mugavamaks teha. Aga kas nende klaasidega oleks võimalik piirata ka sellist lahtist terrassi? Terrasside jaoks meil on tegelikult kaks teistsugust lahendust väike. On raamideta süsteem ja on raamidega süsteem, mis siis saab terrassil maaslaini klaasidega kinni katta. Kirjeldage neid mõlemaid natukene lähemalt. Ütleme, raamideta süsteem on, ta näeb pisut efektsem välja. Seal on täisklaas lahendus, ütleme kuskil kõrguseni 2 meetrit ja natuke peale selle. Raamidega süsteemi me võime teha isegi üle 2,5 meetri 6 mm klaasiga. Ta on pisut ilmastikukindlam, teda on võimalik ise paigaldada ja ütleme, seal on ka niisugune lukustuse variant olemas, et saab nii seest kui väljast terrassiklaasid lukku panna. Mida siis ikkagi arvesse võtta, kui hakata valikut tegema? No eelkõige tuleks ilmselt lähtuda sellest, et vaadata, et kus kohas see terrass on, et kui ta on tuultel avatud ja see tuul puhub nagu aastaringi ja ütleme, kui see terrassi ava on suhteliselt kõrge, siis me kindlasti soovitaksime raamidega süsteemi. See on pisut ilmastiku kindlam. Kui, ütleme, mul on see terrass või rõdus 4-5 meetrit pikk, kas on võimalik nagu rohkem siine ka paika? Me saame teha kuni 4 mooduliga, jah, ja ütleme, ei ole takistuseks ka suuremad niisugused avad, me saame nad teha paremale ja vasakule avanevaks. Et üks pool avaneb ühele poole, teine teisele poole. Kui pikalt see süsteem teil juba tootmises on? No raamidega süsteem on meil kuskil 6 aastat ja raamideta süsteem on tegelikult juba aastast 1997. Millist luba on maja omanikul vaja selleks, et nüüd juba valmis majale paigaldada? Jah, see on nüüd küsimus kohalikule omavalitsusele ja võib-olla ka maja arhitektile, et kui me räägime uuest majast ja kui see on mingi tüüpprojekt, et siis arhitektiga konsulteerida kohaliku omavalitsuse käest ilmselt on ka mõistlik nõu küsida, aga reeglina, kui ta on niisugune kirgas klaas, läbipaistev ja fassaadi välisilmet väga palju ei muuda, et siis ei tohiks olla mingit probleemi. Aga mainisite praegu kirgast klaasi, kas on teisi värvivalikuid ka, mis natukene on toonitud? Jah, nagu siin näha on, et meil on siin näidise peal on 3 eritüüpi, on roheline, pronks ja hallikarva klaas on kergelt toonitud. Niisiis, kui teil ei ole veel olemas varakevadel, hilissügisel või lihtsalt tuulisel päeval hommikukohvi joomiseks koduterrassil, siis teadke, et tehnoloogia ja võimalused selle kohvi joomise võimaluse tekitamiseks on olemas. Mina igal juhul kadestan pererahvast seal terrassil.